Uyabona uthando lwami ngoMakhumalo ufuna ulibuke kanje. Ungalibuki ukhona asinikeza kona ukuthi siphile ungabuka kanjalo. Kubuke ekuhlulekeni kwakhe ukusinikeza something yokugcina yokuvikela lo muzi lento esamlethela yona la because asamlethelanga lento le ayenza lento ayenzayo you by the way into esamlethela yona ile engakwazi ukuyenza kodwa uthande nginalo mina ngaye ludlula yonke leyo. Yo waze wayiphula inhliziyo yethu uTata Musamseleko on the last episode kaThando Nesithembu season 8 xa ke ebeye wangathi akavisisani kahle noMakhumalo eqale phofu ngochaza uba uye wabhidana noMayeni kwaye uMayeni akazuba khona kudina ngenxa yoba wayethe udelusional wabalisa ke story ba yena wayethethe into yobudelusional isukela kulanto kaMakhumalo. So uMakhumalo athi hayibo kutheni ungayimeli wena into yakho yokuthi uMayeni udelusional usithela ngami ekubeni kobuyazi balanto yasixabanisa undifakela ntoni mna. Wathi uTata Musamseleko kutheni wathetha lo hlobo uyoyika uyava wethuka ke uMakhumalo kwalapho. Hey hayi umtshonise phansi kwebhasi wathetha ke nangento yoba uMakhumalo waye wambuza ba kutheni lento eyeka uMacele ahambe. uMacele mos waye waxabana noMayeni waphela ehamba pha eMzumbe ngalamini nomsebenzi and then uthi ngoku uMakhumalo uyayiphika lonto le nje babepha uba wathi wabuza ba kutheni lento eyeka uMacele ahambe. So wathi uTata Musamseleko so ke ngoku yintoni umuntu angayithemba ephuma emlonyeni kaMakhumalo ayikho. Waqhubekeka ethetha ngento yoba uMakhumalo uthando lwakhe yena for yena funeka silujonga lenibilo mhlambi ke emamkele ba engafumani bantwana lento yakhe yokwenza imali into nje but asingeyona nto wayezele pha kwaMseleko. Yona nto yezele kwaMseleko yengeyoba abe nabantwana ngu by the way lento yoba abe kanti ke unemali and uyancedisa pha napha ayo main thing awayezele pha. Yo indlela ibeke ngayo guys nani nivile le clip ndifakile apha eqaleni akaphelela apho waqhubekeka esithi uMakhumalo uzawuya kwabo wayile kubantu bakowabo wafika wachaza ba uMakhumalo uqhuba kakuhle yonke into uyababulela ngoku kufuneka aphinde ahambe yoba reportela because uMakhumalo utshintshile inoba akasenguye ke lo uMakhumalo umthobelayo umxhasayo so utshintshile ngoku. Wachaza noba uMakhumalo ungulomuntu anguye ngoku ngenxa yoba enguMrs Mseleko bona ngabo abamnikela platform ba akwazi ukwenza izinto azenzayo aphathela amashishini awaphathayo abe nezi brand deals without Mseleko name akube kungazobakho Makhumalo. Now i-question ithi ke ngoku xa kunjalo kutheni amanye amakhosikazi ke ngoku engekho as successful as uMakhumalo xa kunjalo. Ndiyayibona yonke ke ezinto azithethileyo uTata Musamseleko. uMakhumalo aphethe wanomsindo wamxelela ukuthi wena abantu abakurespectayo baphatha okodoti yiloo nto abantu bekuphatha olu hlobo. Watsho waphuma wahamba uMakhumalo. Eyona nto mna indivise buhlungu ile ayithethileyo abantu ke bathi kutheni lento uMseleko qho xa kukho into emxabanisa noMakhumalo okanye ethe nje akavana ngaloo nto noMakhumalo athi bring up into edibene nabantwana. Anyways ke guys can itsho nina uba nifila njani ngezinto ezithethwa nguTata Musamseleko noba beyithetha kweyiphi context it just sounds wrong. Akho nto beyithetha yona loo nto leyo uba uMakhumalo into yakhe yokwenza imali kwaMseleko uye it's to make up noba for uba engazinabantwana but ayo main thing ayizeleyo apha. Yo hayi bye bye guys ndibona kwivideo elandelayo.